Leitung a kuan makai le leitung dai ding hiam cih zong zonzon kul kei. Zomi sungah zong kuan makai le i Zomite dai zo ding cih zong zonzon kul kei. Dai ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in dai lo ding. Makai hoih cih zong om nawn lo ding. Tua manin ah tuni in ah i ngaihsut ding bang hiam cih leh eite in ah tua laitakin ah eite adingin a kip pen hi Jesu suangpi tungah eite in ah kingak ding thupi. Hello, i vekpi tungah Topa in ah a masa penin ah thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Topa kammal tawh khatvei thalakna nei khawm ni. Topa in ah i nuntakna teng kem in ah ni khat khit ni khat haksatna om lo hi lo in ah haksatna sung pan ah kem cing mah in ah a masa penin ah Topa tungah hih hun nuam hun pha hong piak hangin ah zong lungdam ko hang. Tuni in sin ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh Late Lai Siangtho sung panin ah eite i nuntakna kiginkholh theih dan ding, hun nunung a Topa hong pai hun ding cianga haksatnate thuak ciangin ah i kiginkholh theih dan ding le Topa in hong lah ama i hong pai dan ding hih Late Lai Siangtho sungah a kimtak a om cih tuni in ah kikum kha ding hi hang. A masa penin ah i sim ngei zel mah bangin ah Topa kammal simna nei ding hi. Koi tak i mu thei hiam cih leh Late lian 67, a lian 3 panin ah 4 hong sim ding hi. Pasian aw, mi khempeuh in nangmah hong phat henla, mi khempeuh in nangmah hong pahtawi hen. Mite thu a manin khenin leitung mite khempeuh lamlakin makai na hih manin minamte nuamin lungdamna la hong sak ta uh hen, ci-in ah hih takah Late Lai Siangtho at pan ah hong gen ahi hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah mi tampi takte in i phawk khak loh hih Late Lai Siangtho sungah hih genkholhna tampi tak om hi cih hih Late Lai Siangtho sung en in ah tuni in ah gen to ding hi hang. Hih Late Lai Siangtho sung panin ah Topa hong pai ding hun dongin ah koi bangin ah Late Lai Siangtho atte in ah hong gen toto hiam cih kimu thei ahi hi. I et ding ah bang hiam cih leh Jesu hong pai kuan tak ciangin ah a piang ding thute le kum tul manna cih thute Late Lai Siangtho in ah hong genkholhna thute tuni a en ding hi hang a. Late Lai Siangtho cih tak ciangin ah mi tampi takte in ah tu laitakin ah praise and worship ahi zongin ah Topa phatna bek hi, phatna biakpiak nading hi ci-in ah Lai Siangtho lui deih kei mah taleng i phatna late pen koi pan a hong piang hiam cih leh Late Lai Siangtho pan piang hi. In ah Topa i hong piak hih Late Lai Siangtho sung mah en leng pen Topa i thukham zuih ding ziate khawng zong tampi tak ngan a, thu tampi tak om hi mah taleh mi tampi takte i mittaw in ah i muh theih loh hangin ah hih Late Lai Siangtho sungah complete set of salvation, Pasian i gupkhiatna a kicing pen om hi cih pen tuni in ah hih takah gen kha ding hi hang. Eite haksatna panin ah lametna omna cih thu tawh en leng hih Late lian 46 tang 1-na sungah bang na gen hiam cih leh Topa in ah ka bukna le ka thahatna hi a, amah in ah haksatna ka tuah hun in kei tawh hong omkhawm ahi ci-in ah hong at ahi hi. Tua leh bang hangin ah Late Lai Siangtho atpa in ah haksatna ka thuak tak ciangin ah ci sese hiam? Tua pen en ni cih leh haksatna thuak cih pen bel pawlkhatte in i ngaihsutna bel nisima i haksatna i thuak, i zi tawh i kitot khawng, i innkuanpihte tawh kitot khawng, lawm le gualte tawh kitot khawng, i biakinn, i pawlpi sungah kitotna, tua haksatnate bek khawng bek ki-en kha hi. Ahi hangin ah hih takah bang gen nuam hiam cih pen en toto lai leng genkholhna tampi tak a gen nuam hi zaw hi. Tua manin tuni-in ah Khristiante i theih ding ah bang hiam cih leh haksatna i cih tak ciangin ah ei nisima i tuah, an nek ding i neih lohnate, i zite tawh i kitotnate, innkuanpihte tawh kilem loh, pawlpi tawh kilem lohnate cih ciang bek tawh tuni-in ah i buaibuai leh bel hih haksatna taktak hong tun tak ciangin ah dawimangpa in a khem nop hong sa mahmah ding hi lel hi cih pen hih Lai Siangtho sungah kimu a. Tua manin ah hih Mangmuhna lian 6 tang 14 cih khawng, Peter nihna lian 3 tang 12 cih khawng en ni ci leng, tua leh i nuntakna hih haksatnate in ah ei koi banga hong huzap thei hiam cih pen thu tampi tak om ahih manin ah Late Lai Siangtho atpa in ah hihte i gualzawh theih nading, hihte sungah lametna i neih theih nading ah hong at ahi hi. Leitungah bang piang hiam? En suksuk leng leitungah a piang thute le Topa in ah tua a piang thute tungah bang hong bawl hiam? Bang hong bawlsak hiam? Bang hong vansak hiam? Tuate tungah eite in ah bang hih ding hiam cih thu hi. Leitungah i et tak ciangin ah it is remove. I daihna, i lungnopna cih khawng, khansauna, cidamna cih khawng pen bel hong kilakkhiatsak tawh kibang hi. Nisim naisim in ah i nuntakna bang ci, Satan i ukna gam ahih manin ah hoihna khempeuh, lungnopna khempeuh, lungkimna cih khempeuh pen nisim a hong kilakkhiatsak hi a. Ahi hangin ah Topa in ah tuate khempeuh pen bang hihsak hiam cih leh protects and strengthens us. Aman eite tuate sung panin ah hong dal a, hong kem a, tua teng panin ah tha hong guan a, Tua hangin ah eiten what to do? Eiten ah lauh nading om lo hi ci-in ah Late Lai Siangtho at pan gen ahi. Tak ciangin ah the mountains move. Leitungah i muan mahmah, mualte bangin ah i muan thu tampi tak om ahi hi. Pawlkhatte adingin ah i pasal pen na khempeuhte sang i muan zawt, sum le pai a zongpa ahi zongin ah na khempeuh hong pia theipa i pasal, tua khit tak ciangin ah i pawlpi ahi zongin ah i muan mahmah i siate cih khawng pen bel om hi mi khempeuh tungah. I kingakna phadeuh cih khawng. Gamthumna bang i tun tak ciangin ah i kingakna phadeuh mite om ahi ve. Pawlkhatte Mangpau siam ahih ciangah tuate tungah kinga. Pawlkhatte pen neih le lam nei ahih ciangah tuate tung kinga. Pawlkhatte thugen siam ahih ciangah tuate ah lungnop nadingah tuate tung kinga cih khawng. Mual banga a kho mahmah i sakte tungah i kingakna panin ah ni khat ni tak ciangah tua teng panin ah eite pen hong kilakha dinga, tuate i muan i suan dinga hong om nawn loh tak ciangah bang ci ding, Topa in ah eite, He help us in tribulation and give us joy. Tua bang haksatna i tuat tak ciangin ah, i muante in hong taisan, i belhte in hong taisan tak ciangin ah Topa in ah eite pen lungnopna hong pia dinga, tua hun laitakin ah eite Topa nasepna i muh theih ding thupi ahi hi. Leitungah i nuntakna ah i neih le lamte, silh le tente nei in ah i nuntakna nuam i sak mahmah laitaka, Topa Jesu le a nungzuite pen gunkuang tuangin ah malam galah a pai ding uh tak ciangin ah amaute in ah gunkuang tungah a om laitak un ah nuamsa mahmah. Bang hang hiam cih leh sun thapai amau pen gim mahmah ci mai ni, mipi 5000, 10000, naupang numei tawh gawm leng 10000 bang om ding ten Topa Jesu thugen ngai nuam a pai. Nungzuite pen buai mahmah tuate sungah. Ngaihsun ni, biakinn sung mahmah zong, mihing 100 zong i phak loh pen a khatvei ciangah a nekkhop khawng tak ciangin a tuamtuam nekkhop, a nekna cih khawng a tuamtuam ciangah kibuai mahmah. Nungzuite pen buai mahmah in ah gunkuang tungah dai dide a om laitak uh ah amaute in ah bang ci, nuamsa lua ka laisa, relax. Ahi hangin ah tua laitak bang ci, the waters roll. Tua laitakin ah tui hong kilok in ah huih hong nun tak ciang amaute in ah buai hi. Tua mah bangin ah leitungah zong nuamsa kha mah ni, innkuan sung zong nuamsa kha mah ni, pawlpi zong nuamsa kha mah ni. Mate, leitungah i pianzia, i ci zong dam. Tua laitakin ah haksatna kituak thei hi. Tua laitakin ah Topa in ah eite bang kamciam hi ci leh, Topa in ah eite bukna, mate, eite bukna mun kip ding hi a. Tua laitakah Topa i bukna ahih ding thu pen eite in ah Late Lai Siangtho sungah gen a, Lai Siangtho sungah thu tampi tak gennate ah eite in ah Lai Siangtho i sim a, i nuntak tak ciangin ah tuate kitel zo a, tua teng pan ah eite be still and know God. Eite pen dai takin ah Topa i theih ding thupi hi. Nungzuite zong pen, huih hong nung in ah tuite, tuihualte hong kah tak ciangin ah amaute in pen dai lo. Bang hang dai lo hiam cih leh Pasian thei lo. Jesu amau i nungzuihpa kua hiam cih pen phawk pak lo ahih ciangin a dai lo. A tawpna tak ciangin ah tua Jesu a nungzuihpa uh pen a phawk tak ciangin ah bang ci, aw, i nungzuipa pen Jesu hi ve e, ci-in ah a phawk uh tak ciangin Jesu kiang pai in ah, Jesu in ah tuite a daihsak tak ciangin amaute in ah daihna ngah pan hi. Tua mah bangin ah leitungah zong Jesu Pasian lo in ah eite pen daihna ngah thei lo hi hang. Haksatna na tuah laitak, na pasal, na innkuanpihte, na it mahmahte in hong nutsiat laitakin ah zong, mate, na lungsim dai lo ding. Nungzuite zong dai lo hi. Bang hang? Jesu a nungzuihpa kua hiam cih pen amau phawk pak lo a, tua tungah kinga lo ahih manin ah amaute in ah dai lo. Tuihual bangin ah na nuntakna leitung in ah hong lak sawm laitakin ah tu-in ah Jesu na phawk leh, Jesu in ah tuihualte daisak hi. Huihnungte daisak hi a, tua hun laitakin ah Jesu na phawk a leh, Jesu na belh nak leh, Jesu in ah na nuntakna daihna hong pia ding hi cih pen hi takah hong gen hi. Leitungah ei innkuan sung, ei pawlpi sung bek hi lo, leitung mahmah mun khempeuh, gam khempeuh ah buaina om laitakin ah mi tampi takte in ah kua in ah hih leitung daisak zo ding hiam? Bang makai in ah leitung daisak zo ding hiam? I Zomi sungah kua in hong makai leh i Zomite hong kilemsak zo ding hiam? Cih pen leitungah kizong ta ve. US gamte bang pen dai lo semsem, dai lo semsem. Donald Trump in ah US gam pen daisak zo ding hiam? Mi khempeuh lungkimsak zo ding hiam cih leh lungkimsak zo tuan lo. Mun khempeuh ah ei Zomite bek hi lo, ei Chinte bek hi lo, leitung bup ah dai nawn lo. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah om khin. Lai Siangtho bang ci, ya bang ci a leh trouble ci ve. Hun nunung tak ciangin ah daih lohna, haksatna, kilem lohna, khat le khat kitotna, minam khat le khat kitotna, innkuan sung nung pa le tapate kitawng ding, tanu le nute kitawng ding, mate, kithahna piang ding. Hih sungah i nuntak laitakin ah tuni-in ah makai hoih cih khawng zong zonzon ding hi kei. Leitung a kuan makai le leitung dai ding hiam cih zong zonzon kul kei. Zomi sungah zong kuan makai le i Zomite dai zo ding cih zong zonzon kul kei. Dai ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in dai lo ding. Makai hoih cih zong om nawn lo ding. Tua manin ah tuni in ah i ngaihsut ding bang hiam cih leh eite in ah tua laitakin ah eite adingin a kip pen ahi Jesu suangpi tungah eite in ah kingak ding thupi. Leitungah hun nunung tak ciangin ah kuama kuama tungah eite kingak theihna om nawn lo. Na muan mahmah pastorte zongin ah, upate zongin ah, siate tungah eite kingak thei nawn lo. I kingak nading mun pen upate le leitung makaite zong, i Zomi makaite tung hi lo lo na. Na kingak nading pen bek koi teng hiam cih leh Jesu Khazih suangpi tungah na kingak kei leh nang daihna ngah ngei lo ding. Buai den ding, ka makaite uh tua ci, Zomi makaite tua ci, tuate kido, tuate kido, kithat, tua teng tawh leitung bei ding hi a. A kithatte kithat hen, a kidodote kidodo hen, ahi hangin ah nang tuni in ah thungetna tawh leitung gualzawh sawm a. Nungzuite in ah a buai laitaka Jesu a zon a, Jesu in hih tui le hih huihte a daihsak tak ciang bekin ah hih tuihualte le huihte a daih mah bangin tuni in ah Jesu lo pek mah in ah, Pasian lo pek mah in ah nuntakna dai thei lo ding hi. I Zomi sung zong dai thei lo ding hi. I Topa Pasian pen i bukna le i thahatna hi a, eite in ah haksat hun in ah eite tawh hong omkhawm ding hi cih pen tuni in ah muanna i neih ding pen thupi mahmah hi. Late a lian 46 a neu tang 6-na bang na gen hiam cih leh, "Nation are in uproar," ci ve. Hi lua. Leitung gam khempeuhte in ah buaina le kahna, hagawina, lungkim lohna hong om ding a, leitung tampi takte in ah amau i neihsa lamsate tawh hong om nawn lo ding. Tua tak ciangin ah mihingte lungkim nawn lo ding ci ve. Hi takah Late 46 tang 6-na sungah, "He lifts his voice and the earth melt," ci ve. Leitung pen bel a hoih lam ding cih om nawn lo. A hoih lam ding cih om nawn lo. Tua laitakin ah nang Pasian i a genkholhna thute nang Late Lai Siangtho sung pana na muh theih leh, na muh theih leh lungkimna hong om pan ding. Na minam sungah zong bangbang piang ta leh na lungkim theih ding thupi. Bang hang hiam cih leh Pasian khut sungah na khem om hi. Nang hih ding pen thungetna le deihsakna tak tawh nang nuntakna ah mite adinga na deihsakna sang nang koi bang kikemcing ding cih pen thupi zaw ta tu-in ah. Bang hang hiam cih leh gupkhiatna ngah nading pen bel mite a nang hihsak thei lo, mite dong nang a hihsak thei lo. Tua manin ah na lungsim na kepcing ding, na lungsim na daihsak ding le na lungsim Pasian tawh na kizop nading pen nang tavuan hi. Mite tavuan hi lo. Leitungah aktui man tang khat dollar 1000 man ta leh tua tawh nang hehheh ding thu hi lo. Nang ading pen bang, aktui tang khat dollar 1000 man ta leh, Topa aw, nang hoih i ci. Hih aktuite a bawl, akpite bawl nang hi teh, ka nuntak nading nang hong bawlsak ding ci. Lungkim taka om peuh lecin nang na lungsim dai ding, na Pasian tawh na kizopna hoih ding hi cih pen tu-in ah hi takah hong musak ahi hi. Late 46 sungah hih hun tawpna tawh kisai in ah tampi tak thu kimu thei hi. Maw, dena i gensa mah bangin leitungah mi tampi takte in ah gam hoih lohna, minam makaite hoih lohna, minam makaite siam lohna, gam makaite siam lohna cihte pen hong om semsem ding. A taktakin ah minam makaite, gam makaite hoih lohna taktak zong hi lo in ah, a taktak ah bang kimu thei hiam cih leh mihingte lungsim kikhel. Gentehna in ah US gamah tuma kum 50 lai khawngah pen bangmah buaina om khol lo. Bang hang hiam cih leh mi khempeuhte in ah Pasian thu le la tawh nungta, Lai Siangtho bulphuh in ah kinungta. Nu le pa, ci mai ni in ah, pasal le numei om hi cih pen mi khempeuh lungkim. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah Pasian in ah numei le pasal, Adam le Eva bawl hi. Tua pen mi khempeuh lungkim. Tun tak ciangin ah bang hang a gam buai, mi kilungkim nawn lo. Hih tak gel bek hi nawn lo hi. A laklawhte hong om hi ciang a, maw, tuate tawh tu-in ah gender ci-in ah, hih nu le pa ci-a nidang a nam nih bek i neih pen tua nam li nam nga bang koih ta uh ahih ciang a, tua teng tawh mihing i lungsim pen kibang nawn lo ciang a bang leitung hong buai semsem. Tua manin ah gam ukte zongin ah haksatna ngah semsem. Hi takah bang ci hiam cih leh, "Government will unite under a common body," ci maw. Nidang tak ciangin ah a sawt lo in ah hih leitung makaite in zong leitung i paidan tawh kituak in ah mihing lungkim theih nading a na hong sem ta ding. Hih en ni ci leng pen dawimangpa deih banga gam uk ta ding cih thu hi ve. Maw, Lai Siangtho i deih pen bang, numei le pasal hi. Tu-in ah bang, numei le pasal hi lo, a laklawh bang i lawh theih loh, numei maw pasal maw cihte khawng, tuate khawng hong lungkim nawn loh tak ciangin ah bang na, hih government body te in ah, leitung makaite in ah tuate lungkim nading a hong bawl ta ding uh ahih ciang a, tua tengah Pasian i thu panin ah hong pialkhia a, Satan deihna hong zui ding a, mi tampi takte in ah Pasian thu hong deih nawn lo ding hi cih pen hi takah kimu thei a, Pasian thu deihte pen thahna le bawlsiatna thuak ding a, cih pen hi takah hih Late Lai Siangtho sungah hong gen ahi, nations are in uproar mate. Gam tampi takte na lungkimna nei nawn lo, mite na lungkimna nei nawn lo hi. Kingdoms fall. Mi tampi takte, mite leitung tuamtuamah gam tampi takte na tuna sum le pai nei nawn lo uh. A gam uh haksa, Sri Lanka cihte pawl maw. Tak ciangin ah gam tampi takte na a sum uh a pai uh pen zek thei nawn lo. Mate, sum bawl nading thei nawn lo uh. Tua manin ah tu laitak bang pen bang, tua bangah haksatna a thuak gamte na Sente pen bel, Sente tung panin a huhna tampi tak lai-in ah a tawpna ah gam tampi takte pen Sente ukna sung om tai ve. Tua manin ah hih kingdom falls i cih, kingdoms fall i cih, leitung gam tampi takte na amaute na kia maw, kia ta, kia ta. Bang hang hiam cih leh amau hih zo nawn lo. Tua pen the last plagues will, gimna nam khat hong tun tak ciangin ah hih takah bang ci hiam leh, which will turn against one another. Amaute na Pasian i gimna thuak ta uh. Mate, Pasian gimna, Pasian i a piak ding gimna, the last plague cih ciang hun nununga hong tung ding gimna sungah tung ta ahih manin ah Pasian thu um lo gam tampi takte zong ah, Pasian thu panin ah kipial gam tampi takte, minam tampi takte na a gam uh kisia ding a, tua teng panin ah which will turn against one another. Amau le amau pen bang kidona hong nei ding hi cih pen hi takah Mangmuhna 17, tang 16na sungah kimu thei ahi. Tua laitakin ah Pasian in ama aw hong khah kha ding hi cih pen hi tak kimu a. Jesus with a shout. Topa Jesu in ah gimna a tawpna, mate, leitung gam khat le gam khat kilem nawn lo, minamte kisia ta, ki-ukna ding om nawn loh laitakin ah Pasian aw in ah leitung khempeuh hong zelh ding a, van panin ah pengkul mutna tawh hong om ding a, will come to the end history of the nation. Ci maw, hi ta Thessalonica khatna a lian 4 tang 16. Tua hun laitakin ah leitung khempeuhte i beina, leitung i beina hong hi ding hi. Tua khit tak ciang bang ci, the earth melts ci maw, hi takah. Tena hong gen hih Late lian 46 tang 6na in ah pen leitung pianzia ding pen a banban hong gen hi mawk ahi ve. Hi takah maw, a pan a bang ci, nations are in uproar. Leitungte kilem nawn lo tak ciang, kingdoms fall tak ciang, Pasian i aw hong pai ding a, tua khit the earth melt. Tua panin ah Pasian Jesu Khazih vantungah, mate, ama i nasep, vantung panin ah ama nasep man hi ci a, amah pen hong kiko ding a, leitungah pengkul tumna le ama aw tawh, mate, van pana hong kilang sung ding a, tua laitakin ah leitunga mi khempeuh, ama thu om lo khempeuh, ama thu tawh nungta lo khempeuh tenah kisiatna ngah ding. Tua pana bang ci hiam leh, Jeremiah in bang na ci hiam, Jeremiah lian 4 tang 23 panin tang 26 bang na ci hiam leh, as Jeremiah indicates, the land will be left desolate and empty. Tua laitak Pasian in na khempeuh susia ding a, mi siangtho khempeuh vantungah lato ding. A si khinsa mi siangthote pen Pasian Jesu i aw le ama i pengkul mutna aw a zak tak mi siangtho khempeuh, leitung kipatna kipan mi siangtho khempeuh tho ding a, tua a si nai lo mi siangtho khempeuh tawh vantungah laktohna ngah ding hi. Tua pen laktohna ngah ding a, tua a kipanin ah leitungah bang ci, Pasian thu um lo khempeuh pen kisia ding, kisia ding. Amaute na si ding. Leitungah kuamah om nawn lo ding. A om lai ding pen Satan le a pawlte bek leitungah kum 1000 sung kikhihcip ding a, tua takah Satan in ah vacation ngah ding hi i cihcih pen tua hi cih pen hi takah Lai Siangtho sung gen hi. Tua takah hi ta bang ci, the final victory, eite na a tawpna i gualzawh nading pen bang hiam cih pen hi ta en suk leng. Hi takah Late lian 47 tang 3na bang na gen hiam cih leh, he subdue nations under us ci maw. Subdue i cih tak ciang a banah hong uk ding hi. Eite gualzawhna ding pen bang, tua leitung a kisiacipte eite a dingin ah aman hong bawlsak ding a, peoples under our feet. Satan le a pawlte, Satan nasepna khempeuh pen eite khengakna, eite i khenuai a om ding. Tua cih a cihnopna bang hiam cih leh, na khempeuh pen mi siangthote khut sungah leitung pen om ta ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a hoih ding a bawlsak ding a. Hih thu tawh kisai i et tak ciangin ah, nidang lai-in ah hih setting foot in a place was in ancient time ci maw. Hih khengakna i cih thu tawh kisai pen hi takah nidangin ah gal a do tak ciangin ah, gal a zawh tak ciangin ah, mate Deuteronomy 11:24 sungah, amau gal a dawh tak ciang, a zawh tak ciangin ah, kei le ka galte bang kido, amau i mun pen malam le kei mun hi lam bang hi leh, ken ka zawh leh amau i munah ka khe tawh sik leng pen tua mun pen kei a hi. Ahi a tu hun tak ciang bang ci, tua khit tak ciangin ah, Alexander te pawl tak ciangin ah, tua Greek te pawl in ah gal do leuleu tak ciang bang ci, amaute in ah a lan phut ahih kei leh tu hun tak ciangin ah zong, mate, tu-in ah nungah bang Ukraine le bang Russia te kido tak ciangin ah, Russia te na Ukraine te mun khat a lak uh tak ciang a lai uh khai hi cih dan maw. Tun tak ciang a lai kikhai. Tua manin hih Lai Siangtho sung a genna pen bang ci, hih pen people under our feet cih tak ciang en i khengakna hi ding cih ciang en hih leitung a a om na khempeuh Pasian in a ei bawl a thak ang bawlsak dia eite na leitung pen luah ding hi hang cihna hi, hi mawk ahi. Hih takah Job sung i et tak ciangin ah hih Satan pen vantung a va hawh ahi ve, Pasian kiang a va hawh in ah, Satan tungah Pasian in ah nang koi pan pai na hiam a cih tak ciangin kei pen leitung ka khengakna panin ah pai kawikawi in ah hih takah nang kiangah ung tung hing ci-in ah hih takah gen a. A cihnopna bang hiam cih leh Jesu hong sih ma pen bel hih leitung ngiat pen bel Pasian in ah Adam le Eva mawhna sungah khemna a thuak tak ciangin ah Satan in ah a khesikna cih ciangin ah ama gamah a tuat hi mawk ahi ve. Ama gamah a tuat hi cih pen hih takah kilang mahmah. Job a lian 1-na 7-na sungah kimu thei a. Tua takah pen ama i luahna leitung pana hong pai hing ka khesikna a cih pen tua hi ve. Eite i leitung i luahna, leitung i luah ding hun pen Jesu nihveina hong pai lian hun tak ciang eite in ah a luah pah ding cih thu hi nai lo a. Bang hiam cih leh Satan tawh eite pen tulai mawhna sungah nungta lai manin ah a thu ah pen Satan i tenna hih leitung hi phot ahih manin ah bang hiam cih leh leitung pen tua Jesu vangliatna tawh minthanna tawh pengkul mut a ama palianpi tawh hong pai tak ciangin ah aman vantung vankim lai-ah ama om ding a, leitung a om mi siangthote le a sisa mi siangthote hong hupto ding cih tak ciangin ah leitung sik nai lo ahih manin ah tua hun laitakin ah ei mi siangthote a dingin ah hih leitang pen i sikna mun hi nai lo ding hi cih pen hih takah Thessalonica khatna lian 4 tang 16 pan 18-na sungah ki-at ahi hi. Hih Late 47 tang 3-na i gen, He subdue nations under us, leitung gam khempeuh pen eite a ding hi ding a, i khengakna hi ding a cih lei pen i leitung i luah kik nading hun a gen hi a. Hih pen bang hun ciang hi ding hiam cih leh Pasian mite le Jesu le Pasian leitungah om khempeuhte laktohna ngah tak ciangin ah kum 1000-na i man khit tak ciangin ah Jesu Khazih ngiat pen Pasian mite tawh vantung pan hong kumsuk ding a, a khe hong nga ding a. Tak ciang bangci tua tengah bangci a making room to house the new generation. Vantung thak le leitung thak i cih pen hih leitung mah hong hi ding a, tua tengah hih dawimangpa i upna khat zong om nawn lo ding a, mi siangtho khempeuhte in ah hih van thak le lei thak ah i khe tawh sik ding a, tua teng pen bel bangci our final victory, eite i gualzawhna nunung hi ding hi ci-in ah hih takah Zechariah 14 sung i zong, Mangmuhna 20 sung i zong in ah hong gen a, in the presence of his enemies and defeating them definitely ci a. Tua a kipan in ah Pasian in ah bangci hih leitung i sik kik a, mi leitung i sik tak ciang hih leitung in ah Eden huan thak hong hi in ah tua sungah tengah New Jerusalem, Jerusalem khuathak sung hi ding a, tua sungah Pasian mite in ah mang tawntung a gualzawhna ngah ding hi hang cih pen hih takah hih Late 47 tang 3-na sungah hih khempeuhte pen bel hong kilangsak hi ci-in ah hih takah kimu thei ahi hi. Tua pen bel eite i gualzawhna tawpna ding hi a, tua gualzawhna tawpna khit tak ciang bang kisam lai hiam cih leh the end of sins. The end of sin. Mawhna a bei ding kisam. Mawhna a bei kei leh pen leitung pen Pasian i gam pen bel a kim hi nai lo. Mawhna a bei kul. Tua pen leitung i nunna, i nuntakna bang hiam cih leh Pasian ngimna a thupi pen tu laitakin ah mi tampi takte in confuse ei ve. Tu-in ah thugen tampi takte in ah leitungah Pasian ngimna pen eite pen cidam dingin ah, hau dingin ah, Pasian mite i hihna pen leitung mite in mu ding hi cih khawng ei ve. Tu laitaka Pasian thugen tampi takte i gen pen mite eite hau ding, mansion pipi nei dingin ah, vantungah Pasian hong bawlsak ding mansion dante nei dingin ah, tuate hangin ah mite in, hihte Pasian mite ve, sum nei ve, pai nei ve, oh, Pasian mite hi, tua teng pan ah leitung mite in kikhel ding ci. Hihte tua dan peuhmah tawh Pasian vangliatna pen kilang ngei lo ding hi. Leitungah Khristiante sang a hau zaw Saudi Arabia Muslimte pen hau zaw. Leitungah Khristiante hau zaw cih bang pen a om le zong om inteh, ahi hangin ah mi a tamzaw in ah hau kim lo. Tak ciangin ah hauhna le cidamna khawng tawh Pasian in ah na a sem hi lo. Hihte khawng ama ding a maina lua maw. Ama i hong hihsak nop pen bang hiam cih leh ama i purpose taktak, ama i ngimna taktak pen leitung buppi vantung khempeuh ah mawhna cih pen bei ding hi cih pen hih tua pen mah Pasian i deihna hi ve. Tua pen a Late lian 75 tang 8na sungah bang na gen hiam cih leh, "In the hand of the Lord is a cup full of foaming wine mixed in spices." Amah i khut sungah hih hehna pen dim lua ta. Hehna dim lua ta, bang ci a hih mawhna pen leitungah tam lua ta hi manin ah, he pours it out ci maw. Hih takah sim ni in ah, i Zolai tawh Late 75 a neu 8. Bang hang hiam cih leh Topa khut sungah lenggahzu a phuan a kihelkim hai khat om a, amah in tua sung panin hong vungkhia ding a, leitung migilo khempeuh in a tawdat dong takin a liak tum ding uh hi. Hih a cihnopna bang hiam cih leh Pasian hehna pen leitung mite in ah thuak ding hi cihna hi ve. Pasian i hehna, a lungkim lohna a cih tak ciangin Pasian hehna i cih pen bang mawhna hi ve. Leitungah Satan le a mite, mi tampi takte in ah mawhna bawl, Pasian langpangah a om khempeuhte a hai, Pasian hai, a kholkhol tua hai pen dim lua ahih manin ah Pasian in bungkhia a ci hi ve. Tua a butkhiatna, tua lenggahzu bangah a butkhiat pen leitung migina lote in ah tuate dawnkang ding uh hi ci hi ve. Cihnopna Pasian hehna pen amau thuak ding hi cihna ahi hi. Tua pen Late 75 i cihnopna pen bang hiam cih leh, the third angel message, vantungmi thum tangkona hi a, Pasian i hehna pen hih Pasian thu um lote, Pasian a lungkimsak lote in ah dawn ding hi cih pen hih takah Late 75 tang 8 hi ta leh Mangmuhna lian 14 tang 9 pan a tang 10na i muhte hi a. Tua leh bang hong piang ding hiam cih leh, tua Pasian hehna a dawn dingte pen after the final judgment, Pasian i thukhenna tawpna ciangin ah mi khempeuhte in ah ci hi ve. Tua Pasian hehna a dawn khempeuhte in ah, Pasian hehna a dawn ding pen bang, migina lote le Satan. Tuate in ah bang ci hiam cih leh hih takah Late 75 tang 4na le tang 7na tak ciangin ah, Mangmuhna lian 20 tang 11 pan 15 sung bang na gen hiam cih leh, when all the wicked will be destroyed. Mi gina lo khempeuh, mi hoih lo khempeuh, maw, dawn lo pan khempeuhte in ah mei le kat sungah kisusia ding hi, which is the second death. Tua pen bel sihna a nihna hi ci hi ve. Tua ni sihna khatna le nihna cih pen om hi tuak ahi ve. Sihna khatna pen koi teng hiam cih leh Jesu i vangliatna le minthanna tawh pengkul mun ah vantung pan ah hong pai tak ciang amah i vangtang in ah migina lo khempeuh kaptuk mang hi ci hi ve. Lai Siangtho sung bang ci, migina lote in, suangtumte aw, singkungte aw, mualte aw, kong delh lum a cih pen tua hi ve. Amau mihing tapa i aw le vangtang pen thuak zo nawn lo cia sihna ngen ta. Tua laitakin ah migina lo khempeuh Satan le a pawlte lo siah, mawhna nei khempeuh, gupna ngah lo ding khempeuh si, tua pen sihna khatna hi ve. Tua le sihna nihna bang, vantung panin ah Jesu Khazih in ah leitungah a khenga, mate, tanluan mual tungah ama i gam, Pasian gam, vanthak le lei, Jerusalem khuapi pen hong koihsuk a, tua hun laitakah Jesu le, mate, mi siangthote in ah tua lei, vanthak le leithak Jerusalem ah a khe hong ngak tak ciangin ah, a khe hong ngak tak ciangin ah bangci ding hiam cih leh, tua laitakin ah Pasian thukhenna zong man ta ahih manin ah, Pasian thukhenna man maw man lo cih pen Jesu in ah thukhenna man tak ciangin ah mi khempeuhte lak. Om a, ka vengpa bang pen mi that hi in ah, ahi hang aman mawh kisa lo bang ahih leh, aw, tua laitakin ah mi siangthote in ah Jerusalem khuapi sungah om ngeingai in ah Jesu in ah tua laitakin ah migilote khempeuh thosak kik hi ci hi ve. Thosak kik a, tua laitakin ah migilote in ah a mawhna uh bang hiam cih mi khat khit khat in ah, mi khempeuhte in ah a muh, amau koi banga Topa'n lak ding hiam cih muh khat in ah mihing khempeuh in ah a mawhna pen bang hanga kei sihuai ka hiam, bang hanga hell sungah kiathuai ka hiam cih pen amau mu ding a. Tua manin ah Lai Siangtho sung bang, leitungah khuk khempeuh in ah khuk ding a, Topa in ah thukhenna man hi a cih pen tua hi ve. Tua hun tak ciangin ah mihing khempeuhte in ah, mawhna bawl khempeuhte in lungkim takin ah Topa in ah thukhenna man hi. Satan in ah Topa in ah thukhenna man hi ci-in ah amaute in ah Topa, kote in ah sihuai mah ung ci-in ah khuk ding in ah, mi siangtho khempeuhte in ah Topa bia in ah, mi gina lo khempeuh Satan te in ah Pasian pen bia a, khuk ding a bia in ah, tua takah mi khempeuhte in ah amau i ngah thukhenna bangbang in ah lungkim a, ci hi ve. Tua khit tak ciangin ah bang ci, dawimangpa le a pawlte, mi gina lote in ah suksiatna, tak man lake of fire, bang ci a, kat le meikuang tawh haltumna ngah hi. Tua pen a nihveina sihna hi ve. Maw, a nihveina sihna. Tua laitaka pen bang ci hiam cih leh, Late lian 75 tang 4 pan tang 5na sung ah, leitunga Mi gina lo le dawimangpate tut nading pen bang, kat le meikuang sung hi a, tua teng a tutna, bang hanga amaute na tua teng a tung hiam cih leh amaute i kiphatsakna hi ci. Maw, kiphatsakna i nih leh eite na kat le meikuang tawh kihalna ngah ding hi. Satan zong vantung panin ah Pasian a langdo a kiphatsakna, amah in ah zei Pasian a bawlpa sangin ah lian nuam zaw a kiphatsakna a neih manin ah leitung mi khempeuhte na hih banga kisia. Manin the pride of leaders ci ve. Amah pen the pride of leader, kiphatsaknate i makaipipa hi in ah, tua kiphatsakna tawh vangliatna hong zon tak ciangin ah mi khempeuh hong khem a, tua takah Pasian min pen zangkhai ngaihsut a, Pasian sangin ah lian nuam zaw om tak ciangin ah tua kiphatsakna hangin ah ci ve. Late 70 na tang 4 na sung, tang 4 tang 5 sungah siang taka gen a, hih kiphatsakna in ah dawimangpa i kisiatna hi cih pen Late 70 na tang 4 na, a kiphatsakte tungah kiphatsak kei un. A gilote tungah kiphasak kei un. Kiphasak kei un la, kiphatsakna tawh kampau kei un ka ci hi, ci-in ah hi ta gen a. Hih kiphatsakna i cih limlim pen Satan kiang pan a hong pai hi a. Tua kiphatsakna in ah i nuntakna le i kha pumpi, i hihna khempeuh kisiatna hong tungsak hi cih pen hih Satan tung pan a kithei a. Tua kipanin ah tua sihna nihveina a si ding mi gilo khempeuh le Satan pen meikhuk sungah, kat le meikuang sungah kihal a ci ve. Late lian 70 na tang 10 na sung bang na gen tak le James, Jakob lian 4 tang 10 na sung bang na gen hiam cih leh, but for the humble who submit to God ci ve. Ahi a, a kiniamkhiat mite na, the future will be very different. A kiniamkhiatte i nuntakna cih pen mi siangthote. Kiniamkhiatna i cih pen bang, na khempeuh tawh kiniamkhiatna. Kiniamkhiat cih tak ciangin ah mi hoih zaw tuan le mi thahat zaw tuante hi tuan lo. Kiniamkhiat i cihte pen, a taktak a kiniamkhiat i cihte pen a nunnemte ve. Kiniamkhiat cih tak ciangin ah a hih zote zong hi tuan lo. Kiniamkhiat cih tak ciangin ah gentehna in gen ni ciang, Pasian in ah dana nungta un, hih dana om un, hih dana hong bia un cihte pen mi kiniamkhiatte in bang ci, tha nei kei ta leh, tha le ngal nei kei ta leh, Topa, Topa, na cih bangbangin a gamta nung hi, ci a. Pasian i thukham 10 ahi zongin ah bang zahzah om ta leh hih zawhna hangin a zuihna hi lo a. Maw, kiniamkhiatna in ah bang ci, na khempeuh thumanna lampi hong zuisak hi. Kiniamkhiat i cihte pen Late 70 na sungah mi kiniamkhiatte in ah gupkhiatna ngah. Tua mi kiniamkhiatte in ah a hih zo a, amau i, amau ci le sa pumpi a, a hatte hi lo. Amau in ah hat lo ahih ciangin ah Pasian i hatna a deihte pen ahi ve. Mi kiniamkhiat maw. Tua mi kiniamkhiat cihte pen tun inn sungah zong en leng, khat veivei tak ciangin i tate pen homework khong bawl thei lo in, ahi hang amau kiniamkhiat nawn lo, pa hong bawlsak in cih khong ut lo in ah, amau le amau khong na bawl cihte pawl pen a kiniamkhiat lote. Ahi hang i tate a kiniamkhiat tak ciang, pa, ken bangmah thei kei ngei, ahi hang homework bawl ding ngei, ahi hangin ah, oh, oh, a cite pen i tate a kiniamkhiat lo tuate. Tua Pasian i thuzuihna cihte khong zong pen i kiniamkhiat kei le maw, a thukham cih khong a holo ding e. Pasian in bang hanga thukham 10 khong pia a, ei a hih zo lo ding, ei ci le sa hih zo lo ding viang, hihte khong hih vet ding hi kei, try vet ding hi kei, hih vet ding, khep vet ding hi kei, a cite pen mi kiniamkhiat lote hi a. Mi kiniamkhiatte na bang ci, Topa, na thukham bang zah zom ta leh Topa, na Kha Siangtho teng pia na, Topa, ka sungah nang mang teng na, na Kha Siangtho teng teng na, tha nang pia na, hih zawhna nang tawh hih khawm ding hi, a cite pen mi kiniamkhiatte hi a ci ve. Tuate na amau i nuntakna pen migilote tawh kibang lo a, amaute na gupkhiatna ngah ding hi ci pen. For we will be exalted by God before all the universe. Tua mi kiniamkhiatte na leitung bup khempeuh i cih tak ciang na, eite na hih leitung bek a om hi lo maw, hih leitung bek a om hi lo, leitung dang te lakah zong Pasian na tuate pahtawi ding a, mete, amaute na mi kiniamkhiatte hi a, Pasian tate hi cih pen leitung khempeuh in ah eite hong mu ding a, Pasian pahtawina eite ngah ding hi hang ci-in ah hi takah siang takah hong gen ahi hi. Tua manin tuni-in ah i hih ding pen bang hiam cih leh hi takah Late lian 47 tang 4na sung bang ci a, so that your ways may be known on earth, your salvation among all nations. Tua manin ah eite nuntakna ah Pasian thu tawh i nuntakna mite in hong theih kul. Bang hiam cih leh eite gupkhiatna ngah dingte ahih manin, gupkhiatna ngah dingte i nuntakna pen tua dan nuntakna. Hau ding in ah, cidam ding in ah, a mite sang hau zaw ding, tua teng pan a min, aw, hihte Pasian mite hi cih thu hi lo zaw in ah, bang ci a, eite pen mawhna tawh om lo ding. Mawhna neite nuntakna om lo ding. Eite a na pen Pasian in ah hih leitung hong luahsak ding. Van thak le lei thak hong luahsak ding. Tua teng bek eite luah ding. Leitung a na khempeuh mansion, a million zaval man mansion na nei zong a kisia ding, a tuicip ding mun ah eite i lungsim i ngak khak het lo ding. Tuate tungtawn a migilote in ah, Pasian thu um lote in hih a kisia dingte i neih man a Pasian mite hi ci hong theih ding cih khong pen a hi thei lo thu hi a. Mangmuhna lian 20 tang 5 sung bang na gen hiam cih leh, a day when the glory of God will shine so brightly that we will not need to the light of the sun. Eite in ah Pasian vangliatna i ngah tak ciang eite in hih leitung khuavak, hih leitung ni i cih tak ciang leitung nate pen eite ding kisam nawn lo. Pasian i khuavak bek eite in a kisam hi hang. Late 71na bang na gen hiam cih leh, asking God, eite in Pasian tung i nget ding bang hiam cih leh, make his face shine on us. Topa na maitang in a kote hong tan in. Pasian in a thupha a piak tak ciangin ah, Pasian in thupha a piak tak ciangin ah, hih Israel-te hun laitakin ah zong hih tak bang na gen hiam cih leh, this idea is also present in the priestly blessing. Pasian in ah Israel mite thupha a piak nungte hih siampipa maitang in ah, tua a maitang a vangte hangin ah Israel mite in ah bangci ding a, thupha a san a sianthona ngah mah bangin ah, tu-in ah Topa i mai eite tung hong tan ding bek tu-in ah eite in ah hanciam ding hi hang. Leitung mite, leitung hauhna, leitung ngaihna lamnate in ah eite hong tan ding hi zaw lo in ah, Pasian maitang in ah eite hong tan ding hi a. Only Christ death on the cross make it. Jesu sihna hangin ah eite in ah na khempeuh Pasian i hong bawlsaksate, Pasian vang, Pasian maitaina, Pasian i deihna, Pasian i favor, Pasian i miatmauh daw i cihcih tua pen bel Pasian i hong sihna, Jesu Khazih i hong sihna hang bek in eite ngah a, tua hangin ah eite, ama hang bek in ah eite in ah leitungah a nungta hi hang. Pasian i mai i muh ding, ama i maitang in hong tan ding cih pen mai muh ding i cih pen bang, Pasian cih bangbang a tuni-in ah amah tawh kalsuan khawm a i nuntak ding pen thupi a. Pasian in ah a mai hong tan tak ciangin ah, ama i maipha hong piak tak ciangin ah eite in ah i nuntakna na khempeuh ama tha tawh kihih zo a, tua hangin ah eite i nuntakna, Pasian i hong piak nuntaknate hangin ah eite mite in ah hong muh tak ciangin ah, ci a, i hauhnate hangin ah, i neih le lamte hang hi lo maw, Pasian maitanna, Pasian miatmauh daw, Pasian i maipha ngahna i ngah tak, tua tawh eite in midangte kiangah tua thuphate in amaute hawmsawn thei ding hi. Tua teng panin ah Pasian cih pen leitung mi khempeuhte in ah hong phat ding hi. Ei neih le lam hangin ah mite hong muh ding cih hi zaw lo in ah, Pasian i maipha i ngah hangin ah mite in ah eite Pasian mite hi lam mu a, minam dang tampi takte, Pasian thu thei lo tampi takte in ah ei nuntakna hangin ah, Pasian maipha i ngah hangin ah mite in zong Pasian a phat theih nading Late Lai Siangtho sungin ah eite sak ding late bek le eite i sak ding late phatna biakpiakna bek hi lo in ah, Pasian tawh i kinaih theih nading, leitung a piang ding thu khempeuh i theih theih nading le Pasian maipha i ngah a, leitung mite in zong tua maipha a muh tak ciangin ah Pasian tawh a kalsuan thei ding in ah amaute in ah ngaihsun a, eite nuntakna tua Pasian tawh i nuntak tak ciangin ah Pasian maipha ngah in ah mi tampi takte Jesu Khazih kiang a zuansak thei ding in ah Topa in i vekpi tungah thupha hong pia ciat ta hen. Amen.